Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Eski nou kapav pran laviann kourbani fer maryaz, de lapar de nou frer Azmat Idali, Iadali? Alor, normalman, lafason pli apropriye kan nou finn fer kourbani, pa bliye ki kourbani se enn ibadat. Alor, li rekomande, kouma finn preskrir, kouma finn rekomande par bann savan, dapre a la limier de bann hadith, ke sa kourbani la, li sunna, li rekomande ki nou manze ladan, e osi nou donn bann dimoun pov. Nou manze e nou donn bann dimoun pov. Alor, si ou pe arive, ou dan enn sitiasion kot ou pena larzan, ou pe anvi fer walima, ou pena larzan adisionel, swa ou fer kourbani, swa ou fer walima. Ou fer kourbani, me ou pe pran sa laviann la pou fer walima. Alor, dan sa ka la, sa ki ou bizin fer, ki meyer, se ke dan ou walima, ou invit enn parti dimoun mizer. Ou invit ou fami e osi enn parti dimoun mizer. E koumsa, inshallah, lerla, kouma dir, li pa paret enn kiksoz ki egois. Kan ou pe dan walima, ou pe invit dimoun mizer pou vinn manze zot osi, lerla li pena okenn problem, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, si de mizilman bien lontan zot ti lennmi e ladan enn finn fer tawba, li finn vinn enn bon mizilman. A sak fwa, li finn persiste pou fer salam lot personn la, me li pa reponn salam. Eski li grav? Alor, nou tou insan, parfwa arive, ena bann erer ki finn fer ke vreman li grav. Li depann ki erer ki ou finn fer. Parfwa arive, enn dimoun, li gagn drwa pa pardonn ou si lefe de sa erer la pa finn anleve. Par exanp, ou finn pran so loner, kot so lakaz inn kase, e finalman, li perdi so fami, li perdi so zanfan, be ki li pou pardonn ou? Sa ant ou avek li devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me tan ki enn kiksoz erer ki repare. Par exanp, ou ti pran so larzan, ou retourn so larzan, oubien ou ti koz enn koze deplase anver li, ou demann eskiz, bann erer parey, oubien bann kiksoz ki reparab. Alor, ou finn demann eskiz, ou finn repar ou erer vizavi li. Alor, so devwar pe pou pardone. Parski si Allah pardone, nou kifer nou pa pardone? Ki nou ete nou pou nou pa pardone? Nou bizin pardone. Alor, dan sa moman la, si ou finn fer ou devwar, ou finn fer li salam, ou finn koumans, vedir, redres enn relasion avek li, e ou finn demann eskiz si ou finn fer enn erer, oubien si ou pa finn fer enn erer, se zis enn animozite ant zot, ou finn koumans par fer salam an premie, alor se so devwar, li si li reponn ou salam, parski salam pou Allah. Nou pa met salam dan zot problem. Salam pou Allah, li fer ou salam. Me si li pa fer ou salam, so pese lor li, li. E dayer, kan enn dimoun gagn problem, li bizin redres so relasion ant so frer. Nou pa gagn drwa viv koumsa ant de frer mizilman. Hadis raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, fawqa thalath." Alor, enn mizilman, li pa gagn drwa, vedir, kas relasion avek so frer plis ki trwa zour. Plis ki trwa, setadir trwa zour. Faman hajara fawqa thalath, alor, selwi ki finn kas relasion avek so frer, savedir san okenn rezon valab, plis ki trwa zour, famata, e li mor, dakhala an-nar, alor li rant dan lanfer. Savedir, sa se so lalwa. An verite, si Allah pa pardonn li, li merit lanfer. Hadis ki raporte par Abu Daoud, enn hadis otantik. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn personn finn fer zina, ki li ena anver sa dimoun la? Ki bizin fer? Eski li bizin marye avek li? Enn explikasion ki li fer sa dimoun la. Personn pa'nn trouve, ni zot paran kone. Me toulede kontan zot prosin. Lom la, li pa indepandan, li fer zefor, me so kas pe. Jazakallah. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, toudabor nou get konsernan ladilter. Ladilter, nou pa kapav rod anbelir ladilter akoz mo kontan, akoz li kontan mwa, mo kontan li, savedir mo pe, vedir, rod zistifie ladilter. Ladilter, sa ki sa dimoun la inn fer tre grav. Dapre lalwa islamik, li merit 100 kout fwet si li pa enn dimoun marye, ikonpri sa tifi la. Alor, definitivman, se enn kiksoz ki tre, tre grav, so konsekans devan Allah, li tre, tre grav. Me si inn arive zot fer sa, personn pa kone, zis zot de kone, zot repanti avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pena pou fer piblisite lor la, pena pou dir personn, alor zot bizin repantir e aret zwenn zot kamarad. Zot bizin aret zwenn zot kamarad, parski enn fwa ki ou'nn fer ladilter avek enn tifi, ou pa pou arete. Ou pou fer enn deziem kou, enn trwaziem kou, ziska sa pou vinn piblik, ziska finalman sa tifi la pou anvwar fami, e finalman li pou vinn enn kiksoz an deor kontrol. Alor donk, si ou finn fini repantir, kas relasion avek sa tifi la, tifi la kas relasion avek ou, sakenn viv zot lavi, fer zot larout, me separe. Si ou ankor kontan sa tifi la, ou gagn drwa marye ar li. Me kouma ou bizin, premierman, ou bizin repantir avek Allah, sa tifi la bizin repantir, e answit, ou al get so fami pou ki zot fer enn fason kot zot marye. Si fami la dakor, si le de kote finn konsantan, ok, zot marye. Me selman la, ou met enn lot problem devan ou mem. Ou pena larzan, ou pa kapav roul enn lakwizinn. Kouma ou pou marye? Nou bizin ena common sense. Si nou pena larzan, kouma nou kapav marye? Ou kont enn tifi amor, me selman ou pena larzan. Ou bizin rezone. Si ou pena larzan, kouma ou pou donn li enn linz? Kouma ou pou amenn li si li malad lopital? Kouma ou pou pey enn lwaye pou li? Kouma ou pou roul lakwizinn? Kouma ou pou fer sa? Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou enn solision. فعليه بالصوم. Ki ou gard roza, فإنه له وجاء, parski roza pou ed ou pou kontrol ou lekor. Alor donk, ziska ki ou resi gagn enn travay stab, ki ou kapav pran responsabilite enn madam, alor ou pa gagn drwa pans maryaz. Sa ki ou fer, ou kas relasion avek sa tifi la, pena pou zwenn li, pena pou kontakte li, pena pou swiv li lor Facebook, pena pou like li lor Instagram oubien lor Facebook, et cetera. Fer sanse li pa ti exist dan ou lavi, koumsa ou pou anpe, e li osi li pou anpe e repanti avek Allah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski kan pran par kourbani, ena kit hadis ki dir ki bizin divize an trwa, enn pou mwa, enn pou mo fami, enn pou dimoun pov? Pena okenn hadis lor la. Me nou ena enn resi depi Abdullah bin Abbas, me selman so lotantisite, li ena interogasion, savedir so lotantisite, pena okenn, vedir, prev ki sa referans la, li otantik, ki Abdullah bin Abbas, vedir, li finn rekomann li so fatwa, ki, vedir, li manz enn tier, e li nouri enn tier, li, vedir, li donn so fami enn tier, e li fer sadaqa enn tier. Me sa, se pa din, sa, se pa referans islamik, sa. Sa, se lopinion, e sa osi, lopinion la, li size a lotantisite oubien feb. Me okenn bann savan, kouma Imam Malik dir, pena okenn plas ki dan hadis ki finn mansionn bizin divize an trwa. Ena dir li rekomande, Imam Shafi'i dir li meyer, vedir lamwatie donn sadaqa oubien plis. Alor donk, ena diverzans bann oulama. Me sa ki inportan, se ke, antan ke mizilman, ou pa gard pou ou, parski ou bizin zenere. Ou pran parti de sa kourbani la, ou donn dimoun mizer, e ou partaz ou fami osi, parski partaz fami, li form parti dan pratik islamik. Kestion swivan. Salam aleykoum, azan fer Fajr done 5h30, ziska ki ler ki mo kapav fer salat al-Fajr? Ena dir ki pa gagn drwa fer salat kan sa lalinn rouz la finn fini paret dan, kan soley pe leve. Alor, salatul Fajr li rantre azordi, nou pa bizin al get a lorizon. Sinpleman, nou tou ena enn portab azordi. Alor, sa ki ou fer, tou sinpleman, ou download, oubien fer kikenn download pou ou si ou pa kone, vedir enn aplikasion ki apel Prayer Times, ena plizier kalite, ena sa ki bon, ena sa ki pa bon osi. Alor, rod enn sa ki bon, ou pou kone ki ler salat Fajr rantre, ki ler li fini. Non, pou informasion, salat Fajr rantre kan ariv Subh Sadiq. Savedir, si ou a lorizon, ou pou trouv enn lekleraz a lorizon, kouma dir enn dife blan. Sa Fajr rant la. E Fajr fini kan soley pe leve. Di moman ki soley leve, vedir Fajr termine. Savedir nou, nou mizilman, nou bizin pa tarde. Pa atann soley pe leve, li pa bon. Savedir premie ler mem, si nou kapav fer salat, li meyer pou nou. Me nou ena ziska avan soley leve pou kapav fer Fajr. Me nou pa atann soley pe leve pou fer salat Fajr, parski nou salat pa pou konte. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski sa hadis la otantik? Alor, sa hadis la so an arab, ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam sipozeman finn dir, "ما من أيام الدنيا أيام أحب إلى الله سبحانه وتعالى." Pena okenn zour de bann zour dunya ki Allah pli kontan, أن يتعبد له, ki nou fer ibadat pou li ladan, من أيام العشر, ke sa 10 zour, savedir 10 zour di mwa de Dhul Hijjah. وإن صيام يوم فيها, e gard roza enn zour dan sa 10 zour la, ليعدل صيام سنة. Koumsi ou finn gard roza enn lane konplet. E وليلة فيها بليلة القدر. E valer enn lanwit koumsi Laylatul Qadr. Sa hadis la raporte par Tirmidhi, raporte par Ibn Majah, se enn hadis ki pa otantik. Sa hadis la li daif, se pa enn hadis otantik. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo kestion se mo enn make-up artist e eski mo gagn drwa aplik false eyelashes avek bann dimoun? Mo mama dir mwa ki mo pa gagn drwa, mo pa gagn drwa. Mo pa mete, me si dimoun la pe dir mwa li pena okenn problem avek sa, eski mo kapav met li avek li, oubien mo pa gagn drwa, mo pou gagn pese mwa osi? Seki mo kone, epilasion soursi pa gagn drwa, e mo pa, vedir, e mo pa fer ditou sa kiksoz la. Explik mwa lor la. Avan mo explik ou lor la, ser an Islam, mo konn ou sitiasion, ena make-up artist, ena kwafer, ena tayer, et cetera. Parfwa zot santi zot, vedir, kwinse, parski laplipar bann dimoun, vedir, zot dan dezobeisans. Alor, ou santi ou konsians repros ou, eski ou gagn drwa fer sa? Eski Allah pou ankoler avek ou? Premie kiksoz ki mo konsey ou, gagn taqwa Allah. Plas ou konfians dan Allah, met ou depandans dan Allah, ena yakin, ena sertitid ki Allah finn dir dan Koran, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Selwi ki plas so konfians dan Allah, Allah sifi pou li. "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Selwi ki ena taqwa, selwi ki res dan lalimit Allah, so din, Allah pou trouv enn semin sorti pou li. "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Allah pou nouri li kot li pa atann. Alor donk, ou, dan ou travay make-up artist, vinn enn dimoun strik. Kot ena haram, ou pa fer. Mem si ena 10 klian, ou aksepte perdi 10 klian akoz Allah so lobeisans, fer li. Avek yakin ki Allah pou donn ou plis ki 10. Pli meyer ki sa. Si ou ena yakin, ou pa pou gagn difikilte. Me si ou ena dout, lerla ou pou gagn difikilte. Alor, definitivman, eyelashes ki, vedir ki ou pe mete, li pa gagn drwa, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn modi. لعن الله الواصلات والمستوصلات. Al-wasilat ki vedir ki bann ki atas seve avek seve. Alor donk, finn zeneralize, li kapav seve latet, li kapav labarb, li kapav eyelashes, pe inport. Nou pa gagn drwa, vedir met bann fos eyelashes, oubien fos seve dan ninport ki fason, nou pa gagn drwa. Alor donk, sa li totalman haram, mem si dimoun la dir mo pran mo responsabilite. Savedir ou partisip avek li, parski hadis la, kouma li finn dir? لعن الله الواصلات والمستوصلات. Allah modi selwi ki pe met sa avek li e selwi ki pe travay sa kiksoz la. Toulede modi par Allah subhanahu wa ta'ala. E dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Napa koopere dan lemal e dan kiksoz ki amenn lennmite. Alor donk, ou pa gagn drwa fer sa. Mo fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn ou sa ki meyer, beni ou travay, fer ou travay halal e fer ou gagn enn rizk halal, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski ou kapav partaz ou lopinion lor eski li permisib pou enn mizilman travay dan departman labank santral, kontrerman a labank komersial ki deal avek lintere, de lapar de nou ser Jun Mina? Non, ser an Islam, labank santral li pli pir ki labank komersial. Parski limem sef la, limem latet trwa rout la. Savedir bann labank komersial, se bann labank ki deal dan lintere, ki deza satanik. Me selwi ki regile, selwi ki reglemant, selwi ki kontrol sa bann labank la, se labank santral. Parski parmi bann fonksion labank santral, se zot regulate lintere. Zot mem ki desid to dintere. Alor, to dintere deside par labank santral, non pa par bann labank, vedir, segonder. Alor, donk, definitivman, labank santral oubien bann labank komersial, toulede, li kategorikman haram pou travay. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski ou kapav explik levennman konsernan larive de lanimal dabba, dabbatul ard, jazakallahu khairan, de lapar de nou frer Uthaymin? Alor, dabbatul ard, nou pena okenn detay, eksepte ki Rasoulullah, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Souratul Naml, verse 82, "وإذا وقع القول عليهم", kan Allah subhanahu wa ta'ala finn desid pou pini sa bann dimoun la, vedir pou sel zot leker, vedir parmi bann dernie sign qiyama, "أخرجنا لهم دابة من الأرض", Allah pou fer sortir de later enn kreatir. "تكلمهم", sa kreatir la pou koze. "أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون." Ke sa, vedir sa bann dimoun la, zot pa finn amenn iman, zot pa finn ena sertitid dan Allah, dan linisite d'Allah. Alor donk, sa kreatir la pou vinn enn prev kont zot. Me selman nou pena okenn prev otantik, se kwa sa kreatir la. Dan tafsir, ena boukou bann komanter ki, ena pe dir li pou sorti kot, vedir Maqam Ibrahim, vedir kot pe fer tawaf. Ena dir li pou sorti dan Arafat, ena pe dir sorti dan Mina. Alor, ena dir, vedir ki li ena de lame, et cetera. E personn pa kone kouma li ete, dan ki plas li pou sorti, personn pa kone, parski pena okenn prev otantik lor sa bann detay. Kestion swivan. Enn ti ransegnman, parski ena, ou konn kikenn ki kapav fer dwa, mo dan extra problem, mo misie res lager, mo pa kone si ena black magic ou djinn, ou ti kapav ed mwa, aster mo pa kapav get mo misie. Mo'nn gagn enn degou, mo pa santi mwa normal, mo res malad, souvan mo gagn boukou douler, seve grene, paplot, nek mo res per. Mo pa reysi fer kiksoz, mo santi ena blokaz, mo santi mwa boukou tris e gagn toufe. Mo misie ena karakter for, eksite, nerve, lager, pou nanye. Kontan fer tou zafer vinn long, extra problem, pe gagne, pe res gagne. Alor, ser an Islam, wi, nou fer dwa pou nou tou frer an Islam, nou tou, lavi lor later ena boukou difikilte. Nou fer dwa ki Allah protez nou, ki Allah gid nou, ki Allah gid nou madam, nou bann zanfan, ki Allah donn nou enn lavi meyer lor dounia, enn lavi de soumision, enn lavi ki Allah protez nou, e Allah vers so benediksion lor nou e protez nou kont tou bann maler. Sa ki nou demande pou nou tou lor dounia antan ki mizilman. Me selman, frer an Islam, ser an Islam, ou problem, ou bizin rezoud li dan bann etap ki mo pou dir ou. Premierman, ou met ou misie asize, exiz li ki asize ou koz avek li. Ou ena drwa an Islam pou koz avek li. Si ou resi koz avek li, explik li, fer li konpran, fer dwa avek Allah. Fer dwa avek Allah, sers Allah so ed, fer ou misie asize koz avek li. Si li pa pe konpran, lerla ou fer ou paran rod enn imam, oubien ou kapav vinn kot mwa avek ou misie oubien avek ou paran, asize nou gete kouma kapav fer misie la rezone. Si misie la pa rezone, alor si misie la pe rezone, lerla kapav konpran, sipa get enn dimoun ki kapav fer ruqya lor li. Si misie la kapav, vedir si fer li rezone avan. Si pa kapav mem, lerla, ou ena tou drwa pou separe avek sa kalite misie, bazan lor sa ki ou finn rakonte la. Ou ena tou drwa, me ou bizin swiv bann etap, nou pa fer kiksoz avek presipitasion, me nou swiv sa bann etap la, Allah subhanahu wa ta'ala desid meyer, me dan sa bann moman la, mo pou konsey ou, redres ou relasion avek Allah, fer dwa matin e swar, Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel ena solision de tou kiksoz dan so lame. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Eski mo kapav swet mo bann frer Jumma Mubarak? E savedir, e si pa gagn drwa, be alor, kouma mo bizin fer pou sa Jumma la? Definitivman, Jumma, se enn gran zour. Se enn zour spesial pou mizilman, parski nou ena de fet aniel, nou ena fet Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha, nou ena fet, vedir dan Arafat pou bann haji. Kan bann haji dan Arafat, se enn zour de fet pou zot. Nou ena fet le zour de Jumma. Me nou lexanp, nou din li baz lor lafason de fer di Profet sallallahu alayhi wa sallam. E selwi ki finn konpran larelizion pli mie ki tou dimoun, se bann sahaba. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn montre, finn ankouraz salitasion, swe, vedir le zour de Eid, le zour de Eid ul-Fitr, Eid ul-Adha. Me selman, pourtan, Jumma vinn tou le semenn, zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir Jumma Mubarak. Zame li finn dir bann parol spesial pou swet enn dimoun le zour de Jumma. E ni bann sahaba osi pa finn fer sa. Alor, nou, lexanp, se kwa? Meyer lexanp, se lexanp di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Si li pa'nn fer, nou pa'nn fer. Si li pa'nn fer, nou pa fer. Alor donk, Jumma Mubarak, se enn inovasion ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn pratike. Fodre pa nou fer enn kiksoz ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, sinon li pou rezete par Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man amila amalan", selwi ki pratik enn aksion, "laysa alayhi amruna", ki li pa dapre nou prinsip, "fahuwa raddun", li rezete. Allah rezet li. Kestion swivan. Assalamu alaikum, mo fer sink fwa namaz, mo donn sadaqa, mo gard mo roza, mo lir Koran, mo lir an ekoutan parski mo pa konn lir, par moman mo bizin eple. E sak fwa, ek sa fer mwa dekouraze. Eski mo kapav kontigne lir li kan mo ekout Koran, swa mo oblize lir li momem? Alor, si ou pe fer zefor, Allah rekonpans ou. Pena okenn mal, si ou pa konn lir Koran, vedir par oumem, ou pe servi sa lektir la ki ou pe lir deryer li. Alhamdulillah, se enn fason pou antrenn oumem pou lir Koran, pena okenn mal ladan. E dayer, si ou pe fer sa kantite zefor la, definitivman, ou gagn doub sawab. Doub rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis ki raporte par Aisha radiyallahu anha ki trouv dan Ibn Majah, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-mahiru bil Qur'ani ma'a as-safaratil kiramil barara." Enn dimoun ki metriz lektir Koran, metriz memorizasion Koran e so lektir, li pou avek bann anz le zour di Qiyama. "Walladhi yaqra'uhu yatata'ta'." Selwi ki lir li, me selman li tatone pou lir li, li tatone kan li pe lir, "wa huwa alayhi shaq", e li gagn difikilte, "lahu ajran", li gagn doub rekonpans. Li pou gagn doub rekonpans, hadis otantik. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.